Yn ddiweddar ar y rhaglen nes I sôn am ŵyl newydd yng Nghaerdydd, Gwyl Diffusion. Nawr, gwyl ffotograffiaeth yw hi sy'n cael ei dathlu mewn llefydd go iawn fel yr eglwys Narwyaeth tu ôl I fi a llefydd virtual. A gan bod I fi prynhawn bach I fi'n hun, fi wedi dod mas gyda'n ffôn. Nawr, mae yna lot o bethau gwahanol yn mynd mlaen, ffotograffiaeth ar y stryd, gweithdai ag arddangosfeydd wrth gwrs, ond roedd un prosiect yn benodol yn sefyll mas I fi. Drwy gydol mis Mai, mae gwahoddiad I bobl fel chi a fi ddod I ymweld â un o'r rhain. Photo hives, a'r syniad yw bod chi'n tynnu llun a'i dwitio fe i'r hashtag penodol maen nhw wedi ddewis. Reit, 2 lawr, 2 I fynd, a edrych ar y map, mae'r 2 arall yng nghanol y dre, felly banta ni. Mae yna 4 photo hive I gyd, un yn y bai, un ym Mharc Rath, a'r 2 yma yng nghanol y dre. Nawr, peidiwch am eiliad meddwl bod fi'n ffotograffydd, achos, wel, I fi ddim. Ond fi'n meddwl taw dyna'r pwynt. Gall unrhyw un gymryd rhan a chyfrannu at y collage sydd I weld ar y wefan. Reit, mae'r llun hyn sbel yn wahanol i'r 2 arall, achos, wel, mae'n reit anodd I ddal, wel, atmosffer y lle mewn llun, sy'n ni'n gweud. A does dim rhaid I chi ymweld â un o'r photo hives I wneud cyfraniad. Mae Diffusion hefyd wedi creu'r hashtag Cardiff Encounters, a mae gwahoddiad I chi dwitio'ch lluniau o'ch Nghaerdydd chi drwy mis Mai gan ddefnyddio'r app Instagram. Mae yna hefyd gyfle I chi weld gwaith dros 70 o ffotograffwyr mewn amryw o leoliadau yn cynnwys Neuadd Dewi Sant, Coleg Cerdded Drama a rhai leoliadau mwy annisgwyl fel y Tramshed yma yn Grangetown. Mae'r posteri hyn yn hyfryd a mae fel bod nhw'n gweud, wel, stori am byti Cymru dros y blynyddoedd. Hwn yw un o'n hoff rai I. It's not unusual Tom Jones. Epic. Pythefnos yn ôl oedd hwn yn actually bus depot oedd y cyngor yn defnyddio a mae'r tîm wedi bod yn brysur fel y gallwch chi weld dros y pythefnos diwetha yn adeiladu Contemporary Art Space. Mae gyda ni Jeff Charles draw fan hyn, wedyn fan hyn mae gyda ni Valleys Represented a lluniau archifol a gwaith newydd gan artistiaid o Gymru a wedyn yn y pen draw mae gyda ni ffilm amazing gan Jeremy Della, mae'n dod o'r cymoedd a oedd ei dad yn glywr ar ôl gadael ysgol, nath e lawr I fod yn glywr gyda'i dad a nath e para ddim yn hir a ddim meddwl mae rhaid bod gallai wneud rhywbeth arall a ddim yn licio bod yn brwnt. Beth gath e lawr y gym a nath e adeiladu gyhyrau a ath e draw i'r America a wedi bod yn pro wrestler. Mae dal yn pro wrestler, mae'n enwog dros ben. Ac wrth gwrs mae Jeremy Della yn turn a prize winner, so mae hwnna'n werth I weld hefyd. I ddweud y gwir, mae'n anodd colli'r ŵyl, gan fod artistiaid fel Kirsty McKay yn cynnal sesiynau ffotograffiaeth stryd yng nghanol y dre. Ond beth am ydy'r lleoliadau virtual yma? Nawr, os oes dim amser dych chi fy mas I gymeryd lluniau yn yr heilwen, allwch chi wastad dod draw i'r wefan a cyfrannu tuag at y dadleuon sy'n mynd mlaen fan hi. enghraifft, nid yw'r artist yn atebol I neb. Trafodwch. Allwch chi ymuno yn y ddadl drwy glicio ar platfform neu mynd lawr I bar Fire Island bob nos Fercher am 5:06 I gael dadl gelfyddydol dros beint. Braf, ia.